コールスローサラダは私の実家精肉惣菜店竹部でも作って販売していたメニューですが、今日はその当時のレシピではなく我が家で朝度のたびに作っているシンプルで肉に合う調理法をご紹介しましょう。La ensalada de col era un menú que hacía y vendía en la tienda de guarniciones Takebe que era de mis padres, pero hoy les presentaré una receta simple que acompaña bien al asado que hago en casa。今の間にコールスローサラダを作っていきたいと思います。Vamos a comenzar a preparar la ensalada de col。こちらの朝ど用のサルサソースは前に紹介しましたので、そちらの動画をご覧ください。Ya les había presentado en otro video esta salsa para acompañar también el asado, así que miren el video。いつもこの2つが定番です、サラダは。No pueden faltar a la hora de comer el asado。サラダというか、サラダと一緒に食べる野菜ですね。Más que ensaladas son verduras para comer con asado。なんか変わったキャベツを売ってたので買ってきました。これ今日食べてみましょう。Encontré un repollo extraño y lo compré. Comamos esto hoy。キャベツをまずは細く千切りにして、さらにそれをみじん切りにしていきます。Primero cortamos el repollo en tiras finas y luego picamos en trozos finos。包丁を使わなくても便利な野菜カッターがあれば簡単に素早くできます。Puedes hacerlo fácil y rápidamente con un conveniente cortador de verduras sin usar un cuchillo de cocina。コールスローはキャベツのサラダをオランダ語で短縮したコールスラという言葉から生まれた料理名です。Ensalada de col es el nombre derivado de la palabra holandesa coleslaw, que es una versión abreviada de ensalada de col。その歴史は古く、古代ローマ時代に遡りますが、今や世界で食べられている人気サラダ。Su historia se remonta a la antigua época romana。Pero ahora es una ensalada popular que se come en todo el mundo。ケンタッキーフライドチキンやスウェーデンではピザの付け合わせとして定番メニューになっています。Se utiliza como guarnición en Kentucky Fried Chicken y también como guarnición de la pizza en Suecia。サンドイッチやハンバーガーに挟んで食べても良いですね。Puedes también ponerlo en los sándwiches y hamburguesas。食べてみます。とっても甘いキャベツですね。これはちょうどいいかも。Es un repollo dulce. Este repollo puede ser perfecto para las ensaladas de col。こんなもんかな、600g ぐらい。キャベツ、そして人参は彩りにその10分の1ぐらいの量を使います。Las zanahorias agregamos aproximadamente una décima parte de esa cantidad para dar color。60g。60g。はい、ここにお酢 25g です。ビナグレ 25g。 砂糖、アスカル、これはわかるか。アルゴアシ、
10g ぐらい。aproximadamente 10 gramos. 塩、 Sal, 塩ほんと 1g。 solo 1 gramo de sal. 胡椒、 Pimienta. マヨネーズも入れすぎない、ほんのちょっ Agregamos solo un poco de mayonesa. とで混ぜます。 Mezclamos. で味見してみます。 Yo lo probamos. 少し味があってもいいですね。 Falta un poco de sabor. お酢をプラス 5g。 Agregamos más 5 gramos de vinagre. 塩ももう 1g ぐらい。 Aproximadamente 1 gramo de sal. 胡椒。 Pimienta. キャベツが甘いので砂糖はこんなもんにしておきましょう。 El repollo está dulzón, así que no agregamos más el azúcar. これでもいいんですけど、やっぱ私マヨネーズ好きなのでもうちょっと入れます。 Esto está bien, pero después de todo me gusta la mayonesa, así que agregaré un poco más. はい、コールスローサラダ完成です。 Muy bien, la ensalada de col está completa. 次回の孫悟空メンバーシップ限定ビデオでは美味しい朝の焼き方をご紹介します。 En el próximo video de la membresía limitada Son Goku les mostraré cómo preparar un delicioso asado. 安いバラ肉を使っても高級ブランドや部位の肉に負けない美味しいパラグアイ式バーベキュー、アサドの秘訣。 El secreto de cómo hacer un delicioso asado para gallo con carne de costillas económicas que es tan bueno como las carnes de marcas. よろしければメンバーシップの登録よろしくお願いいたします。 Si te interesa, registrarse y elige el tipo de membresía que deseas comprar. Nos vemos. Chao, chao. 皆様ご視聴ありがとうございました。 Gracias por ver los videos de mi canal. よろしければチャンネル登録、限定動画も見られるメンバーシップの登録、Twitter、Facebook のフォロー、この動画に対する評価、コメントなどよろしくお願いいたします。 Si lo desean suscribanse al canal y pueden también registrarse como miembros para ver videos exclusivos. Pueden seguirme en Twitter y Facebook. Por favor, no se olviden también de calificar y comentar en este video. ではまた皆様次回をお楽しみに。 Estén atentos con el próximo video. Nos vemos. Chao, chao.